2001 F-350s, or F-250s. Extended cab. The two cats brought, the first one brought 15, or the two John Deere 850s brought 15, the second one brought 8,500. Selling the Appalachian jump trailer. The Corn Pro bought 5,700. I don't think it's worth all that. It's pretty rusted. Dual tandems. I get 48 down 9 and 49 trying to get.
I can find 5,000, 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